Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Адепутатцәа алацәажәеит азакәантә актқәа аиҭакрақәа ралагалареи ашәахтә азы азакәан астатиа аԥсахреи. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд анапхгара русура ихшьаало еиҳа изызхьаԥштәу азҵаарақәа рзы алкаақәа ҟарҵеит. Ҳџьынџьуаҩ еиду амилаҭқәа реиҿкаара афорумқәа рҿы аԥсуаа рзинқәа зыхьчо Елчын Аӡынԥҳа лхьышьҭраҿ дааны дыҟоуп. Москва имҩаԥысуаз Аԥсны амедиа ҿыцқәа ахԥатәи амодуль иалахәыз аԥсуа журналистцәеи аблогерцәеи рзы еиҿкаан аинтерес зҵаз апрограммақәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра ахаҭарнакра Никарагуа иҟаз Инар Ладариа имаҵураҿынтә ихы дақәиҭтәуп, абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Олег Барцыц идҵа ҟаҵара инақәыршәаны, аамҭала Никарагуатәи ареспубликаҿы Аԥсны ахаҭарнакс дҟаҵоуп Алиас Аиба. Аԥсны ахәҳахәҭра ааглыхратә палата анапхгара ирыдыркылаз аӡбамҭа инақәыршәаны, апалата анапхгаҩ ҿыцс дҟаҵоуп Инар Ладариа. Урыстәыла ишахәҭаз еиԥш ахы мҩаԥнагеит ҳара ҳзы, ҳара зегьы ииашаны иҟаҳҵеит ҳәа аҳәамҭа ҟаиҵеит Дмитри Медведев аинформациатә маҵзура ТАСС иеиҭаз аинтервиу аҿы. Иаҳҳәап, Аԥсны азхазҵаз аӡә мап ацәикыргьы, зегь акоуп, уи шыҟоу иаанхоит, иҳәеит Урыстәыла ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ. Событие 8 августа 2008 года изменило мою жизнь радикально. Одно дело, когда ты избран президентом, ещё достаточно молодым по возрасту, и ты только привыкаешь к той задаче, которую исполняешь, к тому бремени, которое несёшь. А другое дело, когда ты вынужден принимать решения о военных действиях. Я на самом деле могу сказать, что это очень непросто. Очень непросто. Даже при понимании того, что грузинский режим тогда, Саакашвили, подначивали, в том числе из-за океана, там ездили всякие эмиссары для того, чтобы их ободрить. Но всё равно, когда такое происходит, элемент вот такой неожиданности есть. Вот. Но тут главное, на мой взгляд, не растеряться и принять решение о том, что делать, максимально быстро. И, собственно, что и было сделано. Я там на протяжении нескольких часов созванивался с теми, кто отвечал за эти процессы тогда в стране, то есть с министром обороны, с начальником генштаба, там, с некоторыми другими военачальниками. Ну и потом вынужден был принять вот такое решение о нанесении ответного удара по грузинским войсковым формированиям. И правильно сделал. Потому что если бы мы этого не сделали, то события бы пошли совершенно по другому сценарию. Вот. А так удалось тогда быстро всё это погасить и объяснить, как себя нельзя вести с Россией. Азакәантә актқәа рыхәҭаҷқәа аиҭакрақәа рылагалара, аҳәынҭқарратә шәахтә азы аҳәынҭқарратә закәан ахәбатәи астатиа аԥсахра алагалара уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирыхәаԥшын 2026-тәи ашықәсазы Жәлар Реизара раԥхьатәи аилатәараҿы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аиԥылара аартуа Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба иҳәеит, 2026 шықәса иалагӡан Жәлар Реизара аҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкқәа шмаҷым. Иахьа амшхәаԥштәаҿ иқәгылоу азҵаарақәа зегьы иаарласны зыхәаԥшра аҭахқәаз роуп, иҳәеит аилатәара аартуа Жәлар Реизара ахантәаҩы. На повестке дня у нас три вопроса, ещё в повестку дня разное. Дело в том, что есть вопросы, которые безотлагательно надо принять решение, в частности, по, значит, формированию состава Общественной палаты, поэтому решили мы сегодня собраться на очередную сессию. Азакәанԥҵаҩцәа ааԥынтәи реилатәара хацыркын аҳәынҭқарратә гимн арҳәарала. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Дмитри Маршьан ирыдигалеит азакәантә актқәа рыхәҭаҷқәак аиҭакрақәа алагаланы актәи аԥхьараҿы ирыдыркыларц. Иара иҳәеит уи шазырхо Ауаажәларратә палата ашьақәыргылара. Иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы ари азакәан апроект ҳадаҳкылахьан, иалагалатәыз ахәҭақәа ыҟан, урҭ ҳасаб рзуны ишәыдаагалоит, иҳәеит Маршьан. Проект закона об Общественной палате, как мы знаем, парламент принял в конце прошлого года изменения, значит, в закон об Общественной палате, и там определённая коллизия, в общем, была, и в связи с этим мы хотим внести изменения, значит, исключить статью 3, что даёт нам возможность вот формирование Общественной палаты начать по, значит, новому закону. Это касается решения, значит, чтобы местные собрания, городские, районные, напрямую, значит, своих представителей направляли в Общественную палату. Адепутатцәа ари азакәан апроект актәи аԥхьараҿы еицҿакны ирыдыркылеит. Аԥсны аҳәынҭқарра ашәахтәқәа рзы азакәан аԥҵаратә актқәа аиҭакрақәа ралагаларазы ирыдгалан аилатәараҿы. Аԥсны Ахада Жәлар Реизараҿы еснагьтәи ихаҭарнак Дмитри Шамба азакәанԥҵаҩцәа ирзеиҭеиҳәеит аԥсахрақәа зныруа ртәы, Аԥсны иаарту адәқьанқәа, duty free еиԥш иҟоу иршәу ашәахтәқәа ашьҭыхра азҵаара шакәу. Адепутатцәа ирызцәырҵит азҵаарақәа duty free Аԥсны аҩныҵҟа аартра иадҳәаланы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иааубаратәы урҭ рхыԥхьаӡара иацло иалагеит, убри аан дара ааха рнаҭоит аҩныҵҟа аус зуа егьырҭ адәқьанқәа. Иҟалалоит раалыҵ аҭиразы иақәу ахә анрызҭымго. Ари азҵаара иахәаԥштәуп, рҳәеит адепутатцәа гәыԥҩык. Есть правила таможенные, есть правила беспошлинной торговли мировые, есть 1%, там проценты маленькие были. Это почему? Потому что, то есть товар, приобретённый в одной стране, вывозится в другую страну, ущерба нету, значит, этой страны. Я не могу понять, в центре вообще, на вокзале три duty free. На Бзыбе сейчас duty free открывается. В Гудауте, прям в центре, как его, на трассе прямо стоит duty free. Каждый из вас проезжайте, остановитесь, зайдите, и каждый из вас может просто взять, приобрести и уйти. Там никто даже не спрашивает. Мы что хотим, таможенников там якобы ставим. Мы это из них вневедомственную охрану сделали из таможни. В каждом городе, в каждом селе теперь мы можем эти duty free открыть. Дмитри Шамба иазгәеиҭеит, 10 мш иалагӡаны азакәанԥҵаҩцәа арҽеирақәа аларгаларц азы ишрыдгалахо азакәан апроект ашәахтә ашәара зқәымло адәқьанқәа раартра мап ацәызкуа. Хотел бы проинформировать депутатов, что в ближайшие даже 10 дней на рассмотрение парламента поступит проект закона о внесении изменений в новый таможенный кодекс, который будет предусматривать о том, что запрет открытия магазинов беспошлинной торговли на территории страны внутри, только на внешних границах. То есть текущие будут закрыты? По проекту закона есть предложение, что если депутаты поддержат закон, после принятия закона они ещё там в течение определённого времени работают и подлежат закрытию. Акыраамҭатәи аилацәажәара ашьҭахь адепутатцәа ари азакәан апроект актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Жәлар Реизара адепутат Инар Гыцба иколлегацәа ирыдигалеит аҳәынҭқарратә шәахтә азы азакәан апроект иахәаԥшырц. Иара иҳәеит, ари азакәан иҳаҩсыз ашықәсазы ишрыдыркылаз, жәабранмза аказы аусура ишалагаз, аха хәҭаҷк аҿы аиҭакра шалагалатәыз, ашәахтә ахәԥса шышьақәыргылатәыз. Акомитет аилатәараҿы акырынтә иашалацәажәахьаз, иагу иабзоу гәаҭаны ишазнеиз, иахьа актәи аԥхьараҿы ирыдыркыларц ишрыдыргало атәы адепутатцәа зегьы еиҿҿакны актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа зегьы рыдкылан. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарра асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистрра иатәу аҳәынҭқарратә усбарҭа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд анапхгара иҳаҩсыз ашықәсазтәи русура еихыршьаалеит. Иҟарҵеит алкаақәа ари ашықәсазы еиҳа изызхьаԥштәу азҵаарақәа рзы. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд аусзуҩцәа 2025 шықәса рзы аветеранцәа заҟаҩы рыхәышәтәразы ацхыраара ҟарҵаз атәы ҳәан аихшьала аҟаҵара иазкыз реилатәараҿы. 1600 иреиҳаны ҳадаҳкылеит азаявлениақәа. Ҳара азаявлениа анҳадаҳкылалак, уи аус адаҳулоит. Ара иҳадаҳкылаӡом азаявлениа ҳацхыраара ҳалымшозар. Иааҳадаҳкылаз азаявлениақәа зегьы аус адуланы, зегьы абра нас Дмитри Сергеевич ишиҳәаз еиԥш, статиала 1600 иреиҳаны зегьы игәоуҭозар, азаявлениақәа зегьы ҳадаҳкылеит. ашықәс азы анааи. 5557-ҩык ахәшә зҭахыз рырзаҳалқәа афонд иаднакылеит ашықәс азы, урҭ зегь ацхыраара рыҭан. Ԥарала иуҳәозар, 70 миллиони 300 нызқь мааҭи рҿынӡа ахәшәқәа ирыхҭынҵан. Егьирахь ахаԥыц аҵара, асанаториахь Урыстәыла аганахь иҳашьҭит стоматологические услуги, 213-ҩык, санаторно-курортное лечение. Специальное оборудование ҳәа изышьҭоу уи 252-ҩык иагеит, 4 миллионк иацны аԥара. Дорожные расходы ҳәа, нас ауаҩы данцо данаауа, амҩақьыра, аҩбатәи агруппа 40 нызқь, актәи агруппа 70 нызқь, избанзар сопровождающий ицугьы ихәаҳшәоит, ибилеҭгьы уахь иаҳхәоит, арахьгьы иаҳхәоит. Афонд ахаҭарнакцәа есшәахьа еиқәшәоит, ирыдыркылоит амчыбжь иалагӡан ироуз арзаҳалқәа. Анаҩс урҭ ахархәара рыҭаразы иҟаҵатәу иалацәажәоит. Арзаҳал алазҵаз рахьтә ирҭаху ҭҵааны ацхыраара рырҭоит. Нас иангәаҳҭалак ашьҭахь аусура ираҳҭоит. Ну, аӡәы атәыла аҭыҵ аҽыхәшәтәра иҭахуп, аӡәы аҩныҵаҟа, аӡәы ахәшә дашьҭоуп. Ну, ирацәоуп аусқәа. Абыржәы исҳәар сылшоит, абыржәы ҳазҭалаз ашықәс, абыржәы иахьа санааи сахәаԥшын, иахьа 51-ҩык ашәҟәы иануп, рзаҳалауп. Ԥыхьатәи ашәахьы 50. Вот абри аҩыза ирацәаны, вот ааигәа изымбацыз, ара ԥшьбаҟа шықәса ҵуеит ара сааиуеижьҭеи. Вот сыздырам, аӡынра иахҟьама, изыхҟьа сыздырам, убас иҟоуп. Ачымазаҩ иоуеит ихәҭоу зегьы. Абольница аан дышьҭамзар, ишьапы данықәгыло, иҟоуп аперечень. Избанзар, аперечень аҟамызҭгьы, абри 300 миллион иҳамоу зегьы ахәшә иагон. Аӡәгьы дузыхәышәтәӡомызт, Урыстәылагьы дузышьҭуам, џьаргьы дузышьҭуам, избанзар аспрос амоуп ахәшә. Аҟынтәи данышьҭам, ауаҩы аполиклиникахь дцоит, идиагноз ала иқәнаго ахәшә аперечень аан асиа аан иаҟазар, излырҩаауеит, хыԥхьаӡара ограничение амаӡам. 10 нызқь мааҭ данышьҭоу исчет иҭаҳҵоит дахьышьҭоу азыҳәан, ну, за то, что на стационарном лечении. 487-ҩык Аԥсны ахәышәтәырҭақәа рҿы ргәабзиара еиӷьыртәуан иҳаҩсыз ашықәс азы, 584-ҩык Урыстәылаҟа ишьҭын аҽыхәышәтәразы. Ари 3000-ҩык количество иҟои, ари иҳамоу абиуџьет игәоуҭар, шәкы-шәкы нызқь мааҭ роуп зегьы ирыхьӡо. Ҳара 3 миллионк анаҳшәоуп, 2 миллионк анаҳшәоуп, миллионки бжаки анаҳшәоуп ауаҩы игәабзиара азыҳәан. Уахь ицаны иаахьоу, нас, ирдыруеит ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, нас, зегьы ицо. Ара аус шауа афонд инвалидов ишахәҭоу. Избанзар, зегь ҳажәит, ажәра ҳаҿуп, аҟынтәи ачымазарагьы ицәгьоуп, ирацәоуп. Иахьа сынтәа ҵыԥх ихьуаз аиҵкыс сынтәа еиҳаны ихьуеит. Убри азыҳәан, иахьынӡаҳалшо ала, имыргәаҟӡакәа, аинвалид дмыргәаҟӡакәа, ихәҭоу иҭара абри аус адулара ҳаҿуп. Есышықәса афонд абиуџьет иацлоит, иахьазы уи 300 миллион мааҭ рҟынӡа инаӡоит. Ашықәс иалагӡан уи еиҿырбаауеит, уи иахыхь аԥара аганахьала амчымхара ҟалозар, ацхыраара шырҭаху азы Аԥсны анапхгара рҿынӡа инаргоит. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла адукаттә еилазаара имшира идырныҳәалоит адукатцәа рпалата ахантәаҩы Константин Чагәаа. Шәара Аԥсны адукатура иадышәҵо шәааԥсара ахә ашьара уадаҩуп. Шәлагала ӷәӷәоуп аӡәырҩы атәыла ауааԥсыра рлахьынҵа аӡбараҿы. Аҳәынҭқарра шәааԥсара ахәшьара ҳарак анаҭоит, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аиурист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы шәыхҵоуп. Иара убас Урыстәылатәи Афедерациа ҳаҭыр зқәу адукат ҳәа шәыҟоуп. Ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара ӷәӷәа, аманшәалара, иназқәышәкуа шәусқәа зегь рҿы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны дааны дыҟоуп ҳџьынџьуаҩ, азинхьчаҩ, Ҭырқәтәыла иҟоу Аднан Мендерес иуниверситет адоцент Елчин Аӡынба. Лара иеидоу амилаҭқәа реиҿкаара афорумқәа рҿы аԥсуаа рзинқәа лыхьчоит, дықәгылоит Кавказ ассоциациақәа рфедерациа ахьӡала. Елчин Адынба даԥсыуоуп, милаҭла мацара акәымкәа, гәаҭалагьы. Лара жәларбжьаратәи аренаҿы аԥсуаа рҿахәы аҳәара иашьҭоу лоуп. Уеимоу ҳара ҳзинқәа рыхьчара даҿуп. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны даҭааны дыҟоуп. Аамҭа мгакәа ҳҭыхратә гәыԥ азҵаарақәа лықәҳаԥсеит. Ҳџьынџьуа Елчин Аӡынба, раԥхьатәи ԥҳәызбоуп Женева имҩаԥысуаз еидоу амилаҭқәа реиҿкаара имҩаԥнаго афорумқәа руак аҿы аԥсуаа рҿахәы зҳәаз. Убас 2025 шықәсазы еиҭа 18-тәи афорум даналахәха, Аԥсны аоппозициа адунеизегьтәи ауаажәлар рҟынӡа анагара даналага илҿагылаз ақырҭцәа ҟалеит. Актәи амш нынҵәа, зегьы инрыласҳәа, адырҩаҽны аԥсуа азыҳәан сахьцәажәо ирасҳәеит зегьы. Сара сеимдон, Џьнива аџьармыкьаҿы сцеит, уа схала сыҟан. Сара аотель ахь схынҳәуан. Сыԥшызар, ҩыџьа ахацәа сыдгылт, сашьҭахьла иааит. Инызба, саақәгьежьын, сгьежьыр сҭахын, аха дара ирымуӡеит. Руаӡәы иура ҳаракын, иара ус саиҳәеит, сара быздыруеит ҳәа, ҳарҭ баҳдыруеит. Аха сара срыхәаԥшын, џьара избазшәа сҟалеит, ма исхашҭзар, абра ҳахьықәгылоз џьара исыдгылазар ҳәа схәыцит сара. Нас срыхәаԥшын, сара шәсыздырӡом сҳәеит, иара даасыдгылан иҳәеит, сара, ҳара ақырҭуа мафиа ҳауп. Ҳақырҭцәоуп анырҳәа, ишәҭахи, ишәҭахи ҳәа санразҵаа, ҳара иаҳҭахуп бара уаҵәы банцәажәо, бызлацәажәо, бхәыцны бцәажәа ҳәа, иаҳгәамԥхо бымҳәан ҳәа сдыршәарц иалагеит. Сара ус ансарҳәа, ирасҳәеит, шәара иҟашәҵо азакәан аҵаӡам, ари ҳахау ишәҳәо ианалаӡом, сара исҳәо сара издыруеит. Шәара шәызҿу сыршәара шәҭахуп ҳәа анрасҳәа, ақырҭуа аҭак ҟаиҵеит, ҳара бҳаршәӡом, ҳара баша ҳцәажәоит, баша ацәажәара азакәан амоуп ҳәа сарҳәеит. Еидоу амилаҭқәа реиҿкаара иалахәын ақырҭцәагьы. Елчин Аӡынба дҳаршәеит ҳәа иҟаз ҳаӷацәа афорум аҩбатәи амш иазыԥшын, Елчин лажәахә лыԥсахуеит ҳәа ргәы ҭынчны. Аха лара лықәгылара аҵакы убриаҟара иӷәӷәан, ажәак лымызкыша ҳәа аӡәгьы дҟамлеит. I have lots of friends and I know lots of people there. Адырҩаҽны шьымҭан саннеи, ҳахықәгыланы ҳахьыҟаз, дара ақырҭцәа ирацәаҩны еицын, сара сашьҭахь итәеит. Нас абри аполитикатә сдыршәаратәы дара бааигәара ҳаҟоуп, бҳазхәыц ҳәа убас рҳәозшәа сашьҭахь итәеит, лҳәеит. Сара рацәаҩны уа аҩызцәа сымоуп, ус сарҳәеит сара, бара бгәы быхьузар, бымшәозар, ибҭахызар, ҳара бара ибиҩыз ҳара ҳаԥхьоит. Аха сара аҭак ҟасҵеит, са сыԥсыуоуп, са сшәаӡом, схала саԥхьоит. Сара исыхәҭоу са издыруеит, сара аӡәгьы сицәшәаӡом, исыхәҭоу ҟасҵароуп сҳәан, схала саԥхьеит, лҳәеит. Аԥсуаа рзин азы ацәажәара саналага, цәгьала иџьаршьеит, дшәоз џьыршьон. Аринахыс Елчин Аӡынба дызҿу аус аанлыжьырцгьы лгәы иҭаӡам, аԥхьаҟа иацлымҵозар иаглырхом. Аԥсуара ԥхьаҟа агара шаҭаху лаиҳәахьан лаб, лара данмаҷыз, иажәақәа иахьагьы лхаҿы иҟоуп. As I remember, just, they were talking about Саби сани сеиҭарҳәон ахҭысқәа, Аԥсны, абри ҳара ҳтәыла шакәу, еснагь иҳарҳәон. Аҵара анысҵозгьы, ашкол аҿгьы, ауниверситет аҿгьы еснагь исарҳәон, бара бзусҭоу бхабмыршҭын, бара бзусҭоу, бызԥсу, нас бхымҩаԥгашьагьы уи иадҳәалазароуп ҳәа сарҳәон еснагь. Аибашьра алагеит сара саныхәыҷыз, зынӡа схәыҷын. Усҟан уи аамҭазы ҳара Истамбул ҳанхон, сара саб даӡәыкын, уи азыҳәаны са сыхәҷын, зан ижьыз аӡәгьы димаӡамызт. Сара зынӡа сыхәҷын азыҳәан сан аус лзуӡомызт, сара дсыдтәалан. Саб уи азыҳәан сара сзыҳәан дзымааӡеит, иашьцәа дрывалгар лҭахын, аха аибашьрахь дзымааӡеит. Еснагь убыржәыгьы иҳәон, абра аибашьра дахьзымааз, иашьцәа дахьрыламгылаз, убри азыҳәан иԥхеишьон. Убри аԥхашьара идуун иара иԥсҭазаараҿы. Иара иҳәон, бара ибыбзоураны смааӡеит, аха шьҭа бара бызҳаит, бара ибылшо зегьы быԥсны азыҳәан иҟаҵа ҳәа. Еснагь исаиҳәоит, лҳәеит. Елчин Аӡынба арҭ амшқәа рзы Гәдоуҭа ақалақь аҿы лыжәлантәқәа дырԥылеит, лара ҭабуп ҳәа лаҳәаразы лаҳаҭыр баны илҭааит абыргцәа, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа. Бзиара згым аҭыԥҳа еилыҷҷа, лыбла иабоз, илаҳауаз ажәа ԥхақәа гәахәара дула илыдылкылон. was so impressed and I was shy because Убас сгәы иахәеит, хәыҷык сагьыԥхашьеит, избанзар сыздырӡомызт схы шымҩаԥысгашга. Убас ицәгьан аҳәара, избанзар ауаа шыҟалаз здыруан, аха абас ауаа ирацәаҩны сырԥылахьан, аха уажәтәила исҳәоз сҿамшәо санхеит. Елчин аԥсшәа лаҳауеит, аха ацәажәараҿы ажәақәа реиҿартәра лцәыцәгьоуп. Дԥышәырччо илҳәоит лыҷкәын еиҳаб иаҳа аԥсшәа шидыруа лара лаасҭа. Избанзар аԥсшәа цқьаны издыруа ианду лааигәара ирацәаны аамҭа ихигалоит. Елчин иааизакны ԥшь-бызшәак лаҳауеит. Елчин лгәы иҭоуп аԥхьаҟа лҭаацәа лыманы нхара Аԥсныҟа аиасра. Аамҭак азы араҟагьы дынхон, аха лҵара иацылҵарц Ҭырқәтәылаҟа диасит. Зажәа бџьарк иаҩызоу, ахара ихәыцуа, зыԥсуара зхазмыршҭуа Елчин аԥсуаа хылҵшьҭрақәа дыруаӡәкуп. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иҟаиҵаз анашьҭымҭаҿы иазгәаҭоу ахәҭақәа ахархәара рзура иазкыз аилацәажәара мҩаԥигеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиан. Ауааԥсыра рынхарҭа аиӷьтәра иазку азҵаатәқәа рыӡбаразы аусутә гәыԥ иалнахыроуп зегь раԥхьа ацхыраара зҭатәоу. Ҳаамҭазы уи азы аусурақәа мҩаԥысуеит. Аусутә гәыԥ еиҿнакаауа апроект иаарласны аминистрцәа реилазаарахь инашьҭхоит. Ақыҭанхамҩа аҿиара иазку хықәкылатәи апрограмма азы арзаҳалқәа рыдкылара аамҭала иаанкылоуп ҳәа адырра ҟанаҵоит ақыҭанхамҩа аминистрра. Ари аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит аусбарҭа хыԥхьаӡара рацәала арзаҳалқәа ахьаиуз инамаданы. Урҭ уажәы аус рыдулара иаҿуп. Ҩаԥхьа арзаҳалқәа рыдкылара ианалаго аамҭа арбахоит аминистрра официалтә ресурсқәа рҿы. Аԥсны амедиа ҿыцқәа ахԥатәи амодуль аҵарадырратә программа мҩаԥысит Москва иҳаҩсыз амчыбжь азы. Аԥсуа журналистцәеи аблогерцәеи даараӡа азҿлымҳара змаз апрограмма рзеиҿкаан. Аԥсны амедиа ҿыцқәа еиднакылоит 50-ҩык ажурналистцәеи аблогерцәеи. Ари апроект ирынаҭоит алшара Урыстәылатәи ажурналистцәа хатәрақәеи дареи реиԥыларазы, аԥышәа рыҿҵааразы, ажәакала, адырра ҿыцқәа рахь амҩақәа рзаатуеит. Иара убас Москватәи аиԥыларақәа рҿы хырхарҭа рацәала аспикерцәа еиуеиԥшым алекциақәа ирзыԥхьон, аекскурсиақәа рзымҩаԥыргон. Инаргылан ҳара ҳаҟан аекскурсиа Russia Today, ҳара иаҳзымҩаԥыргеит. Еиуеиԥшым аекскурсиақәа, иаҳдырбеит аус шыруа, насгьы даараӡа иаҳгәаԥхеит. Насгьы ҳара ҳаан Соловьёв Лайв ҳәа изышьҭоу ателеканал, ҳара аԥышәа ду ҳнаҭеит, насгьы ишиашоу ицо аефир 20 минуҭ инаркны алшара ҳаман ҳара амҩаԥгара. Аԥсны амедиа алахәылацәа ирыман алшара ишиашоу ицо аефир ахь аҭыҵра, еиуеиԥшым азҵаарақәа рыҭира. Аспикерцәеи дареи аимадара рыбжьан, ибзиангьы рхы аадырԥшит. Аусмҩаԥгатә алахәылацәа Урыстәылатәи амедиа-експертцәа рҟынтәи ироуз адырра ҿыцқәа рыдагьы иаздырхиаз апроектқәа ӡырыргеит, урҭ еиҳа рҵакы арҭбааразы абжьгарақәа рырҭеит. Ҳара иҳаман алшара ишиашоу ицо аефир аҭыҵра, ҳара еиуеиԥшым авопросқәа ҳаман, насгьы аспикерцәеи ҳареи аимадара ҳаман, ибзиангьы имҩаԥаҳгеит. Насгьы Москва имҩаԥысуеит аԥшьбатәи амодуль, ҳара зегьы аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, иҳазыԥшу ҳаздырӡом, ҳазыхиоуп. Ҳара зегьы рзын даараӡа аԥышәа ду ҳнаҭеит, ариза имасштабу апроект Аԥсны иҟамлаӡац, даараӡа зегьы ҳгәаԥхоит, даара агәахәара снаҭоит сахьалахәыз. Аԥсны амедиа ҿыцқәа апроект хыркәшахоит хәажәкыра мзазы, усҟан еилкаахоит иреиӷьу апроектқәа, анаҩс апроект аԥҟарақәа инақәыршәаны урҭ аԥсҭазаара раларҵәаразы афинанстә цхыраара рырҭоит. Дамеи Акышба, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, жәабран 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа-сабаа леира алшоит, ашьхарахь асы. Ҽынла 6–11, уахынла 3–8 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.